Salvete omnes! Hodie lectius Isidori Etymologiae ex libro tredecimo, ex partibus prima, et secunda, et tertia. Quid est titulus? Titulus est De Mundo. Iteque, ut semper, bis legam, quid nigitur Pergamus. De Mundo. Mundus est caelum et terra, mare et quae in eis opera Dei. De quo dicitur, secundum Ioannem, primus et decimus, et mundus per eum factus est. Mundus Latine a philosophis dictus, quod in sempiternum motu sit, ut caelum, sol, luna, aer, maria. Nulla enim requie seus elementis concessa est, ideoque semper in motu est. Unde et animalia veroni videntur elementa, quoniam per se met ipsa inquit moventur. Graeci vero, nomen mundo de ornamento ad comoda veirunt, propter diversitatem elementorum et pulchritudinem siderum. Appellator enim apureos cosmos, quod significat ornamentum. Nihil enim mundo pulchrius oculis carnis aspicimus. Quatuor autem esse climata mundi, id est plagas, orientem et occidentem, septentrionem et meridiem. Finis est. Optime, ut semper, iterum, lentius si possum legam. Deinde pauca verba faciam. Itaque. Iterum Pergamus ad lectionem. Et lentius. De mundo. Mundus est caelum et terra, mare et quae in eis opera Dei. De quo dicitur, secundum Ioannem, liber primus, versus decimus, et mundus per eum factus est. Mundus Latine a philosophis dictus, quod in sempiterno motu est. Ut, quod in sempiterno motu sit, ignoscite mihi. Ut caelum, sol, luna, aer, maria. Nulla enim requies eius elementis concessa est, ideoque semper in motu est. Unde et animalia veroni videntur elementa. Quoniam per se met ipsa inquit moventur. Graeci vero nomen mundo de ornamento ad comoda veirunt, propter diversitatem elementorum et pulchritudinem siderum. Appellator enim apud eos cosmos, quod significat ornamentum. Nihil enim mundo pulchris oculis carnis aspicimus. Quatuor autem esse climata mundi, id est plagas. Orientem et occidentem, septentrionem et meridiem. Et finis est. Quid ni ergo pauca verba facio? Itique, quid mihi videtur maximi momenti in hac lectione est scire nomina plagarum, Anglicae fortasse regions, vel directions, dicere solemus, sed Latine sunt plagae, oriens, occidens, septentrio, et meridies. Sed non modo de plagis, sed etiam de discrimen inter orbis terrarum vocabula et mundus vocabulum. Quid dico? Mundus est omne. Mundus est totus. Mundus omnia continent. Sed orbis terrarum est planeta nostra, est terra nostra, dicamus.
et siuis, si vultis Graecae aliquid scire, possumus quoque intellegere mundus Graecae cosmos estin. Cosmos est. Illo dicto, ut semper mihi placebat, gratias vobis ago, in proximum